Ya. Agora bisa hasan protes kau kan. Betul. La'ós. Señór sira bele informa kona-ba ita-boot nia pontu de vista liga observasaun administrasaun foin la'o tinan ida resin, ne'ebé lidera husi Prezidente Autoridade RAEOA Rogério Lobato ho João Gonçalves. Ita-boot nia observasaun durante. Se ha'u-nia observasaun, ha'u hein katak tinan 2026, ou 25 ba 26 di'ak liután. Tanba ha'u-nia observasaun ne'e la'ós sabraut. Sabraut. Tanba la'ós ha'u mak ko'alia, ema hotu hatene katak ema tuur barak. Ema book malu iha be sira, book malu iha be eskritóriu sira-ne'e barak liu. Servisu kuaze hanesan ladún iha. Ha'u rasik bá halo be servisu balu ba, sira halo dokumentasaun balu, ha'u haree hanesan ema barak liu mak tuur liu. Administrasaun nian ne'e mós ita haree husi hasai ema, troka ema, hasai ema, hanesan be, lan ba, la haree por meio, hasai ema mós hanesan, hatama ema ne'e bolu la prosesu rekrutamentu. Foin mak ha'u rona de'it ida rua, mas hatama ema barak ne'e tenke di'ak liu. Tanba la'o di'ak ne'e kan ema hotu aprende, pegawai sira mós aprende, la la'o loloos maka ida be, autoridade sira mós aprende, tanba la ema ida perfeitu. Uluk, kuandu uluk ha'u hahú ne'e mós hanesan, ema tenke aprende. Maibé ita ko'alia daudaun kan, rezolusaun mós mosu. Por ezemplu, rezolusaun ba ZEEDOA. Tinan ida rezolusaun halo tiha, atu halo relatóriu. Estende tan fulan tolu, fulan tolu, ita la rona halo servisu saida. Ne'e hanesan ita tuur de'it, depois simu osan, la halo servisu signifikativu. Agora, 31 de abril ne'e, ZEEDOA rezolusaun estensaun fulan tolu ne'e hotu ona. Kontinuasaun ne'e oinsá? Ne'e mak ha'u dehan ba administrasaun ne'e la'ós iha sabraut. Ora, ita-nia rekomendasaun ba sira atu hadi'a ne'e oinsá? Ha'u hanoin ne'e tenke haree lei númeru 3 ne'e loloos. La'o tuir lei númeru 3 loloos. Lei númeru 3 para? Lei númeru 3 ne'e kan regula lala'ok Autoridade RAEOA. Tenke hatene dehan Autoridade RAEOA ne'e iha kompeténsia administrativa, patrimoniál ho ekonómika. Tolu ne'e tenke haree. Tanba ha'u haree ministériu balu mai de'it. Dala ruma prezidente, ita la hatene, nia hatene ka lae. Mai halo programa tun langsung to'o kraik. Ministra sira fahe foos. Tuir loos ne'e kompeténsia RAEOA. Lei númeru 3 ne'e muda de'it naran ida be ZEESM ne'e ba ZEEDOA hasai de'it. Kompeténsia ne'e sei nafatin. Tanba ne'e mak haree lei númeru 3, haree prosedimentu ezekusaun orsamentu nian. Haree regras nian. Tanba ha'u buka be Jornál Repúblika to'o agora seidauk haree deliberasaun ida husi autoridade ne'e seidauk iha. Muda environment ba orsamentu, ezekusaun orsamentu sira-ne'e kuandu muda, por ezemplu, hanesan RAEOA3 be sai be polémika, ita la selu be sira, ema husi rai, fulan hira ke selu. Ne'e masalah administrasi keuangan. Ne'e, jestaun finansas, tuir lei. Se lei ne'e la iha, se lei orsamentu ne'e, programa ne'e la iha, programa RAEOA3, nusá mak iha RAEOA3? Mudansa ne'e halo oinsá? Sé mak deside? Prosesu halo desizaun ne'e oinsá? Se la hatene kan ne'e, lala'ok administrasaun sabraut ona. Se ita selu ema sira husi rai-liur kefa, mas rai-laran seidauk selu, ko bisa. Ko ita halo. Iha mós deklarasaun husi prezidente RAEOA katak durante buat sira mandatu anteriór, tinan 10 la halo buat ida, mais ou menus. Tinan 10 la halo buat ida, nia ko'alia ne'e, ha'u hanesan atu hatán kasar ne'e ladún loos. Katuas ne'e parese kareta nia sa'e de'it ne'e, kareta ne'e husi tempu sira, ida nia sa'e. Se ami la sosa kareta ne'e, nia la sa'e ida. Nia parese nia ferik-oan ou nia Ferik-oan mós sa'e kareta ida, zaga hotu, ne'e mós ha'u heran. Masa ó-nia be, sira, ó-nia ferik-oan mós polísia zaga hotu, ne'e loos ne'e labele. Estrada ne'e la'o de'it ne'e, estrada di'ak liu Dili, di'ak liu Timor-Leste, ko nia dehan tinan 10 la halo buat ida. Listrik ida be nia goza ne'e, ita hotu-hotu goza, Oekusi-oan goza listrik. Ne'e to'o suku aldeia. Ne'e tinan 10 nia servisu. Aeroportu ida di'ak liu ne'e, ida be nia bele fó lisensa ba Aero Dili atu mai ne'e, ne'e iha tempu tinan 10 ne'e. Ne'e mak nia ko'alia ne'e sala boot. Nia loloos ne'e ko'alia hanesan ne'e. Ida uluk ne'e katuas Mari halo to'o tiha ne'e ona. Sesante Oekusi-oan ne'e halo to'o tiha ne'e ona. Ha'u agora atu hatutan to'o ne'e. Lori to'o bairru, ne'e mak loos. Ida uluk ne'e, sesante sira rekruta ema to'o ne'e ona. Ema 1000 ona. Oh, 500 orang, Oekusi-oan. Agora ne'e ha'u hakarak aumenta tan 1000 tan. La'ós mai hasai Oekusi-oan ida, tau Oekusi-oan seluk, ou hasai Oekusi-oan ida, troka ho ema Dili ida. Xefe koordenadór ida be diresaun be korporativu GPA ne'e, ha'u-nia maluk Oekusi-oan ida Paul Baku ne'e, servisu fulan ida semana rua. Tau tiha nia xefe nomeia tiha nia fulan ida semana rua troka tiha nia. Razaun saida, ita la hatene. Oekusi-oan mak troka naran-naran de'it hanesan ne'e kan labele. Ita-nia observasaun liga ho aeroportu, funsionamentu aeroportu durante ne'e. Tanba ita haree mós ladún balansu ho dezenvolvimentu ne'ebé konstrui ona husi autoridade anteriór. Aeroportu ne'e hanesan ha'u lamenta tanba loloos ne'e aviaun ne'e la'o nafatin. Se katuas Mari sala, sesante Arsénio Bano sala, lori ba tribunál, mas aviaun ne'e la'o nafatin. Tanba aviaun ne'e loroloron la'o bá mai. Lori ema husi Dili, lori ema husi Oekusi-oan bá mai. Aviaun ne'e mós serve ba saida, ba saida dehan be, serve ba servisu ba sosiál ninian, la'ós bisnis de'it. Sosiál ne'e dehan kuandu ita iha ospitál, iha raan, periksa raan loroloron tenke bá ne'e ita lori bá lalais. La hein to'o sesta. La presiza hein to'o segunda. Mas ida-ne'e ne'e só serve de'it ba ema bele bá libur, mai libur Oekusi sesta, ou fila ba Dili tanba servisu sábadu, domingu libur, segunda mai fali servisu. Uluk ida-ne'e loron-loron. Depois mós aviaun ita-nian ne'e ba Suai. Ba Suai. Uluk ita fó subsídiu, maibé osan tama fali. Ida agora ne'e osan tama oinsá se Aero Dili ne'e kompañia privadu. Ita fó Signifika taxa la iha ba. Taxa la iha. Taxa ba aeroportu. Taxa ba aeroportu ne'e atu iha oinsá. Se ita fó tan subsídiu. Osan atu tama oinsá. Ita uluk loloos ita selu ba Dili. Aero Dili agora loloos selu ba Oekusi, ha'u la hatene selu ka lae. Ne'e tenke husu ba saida, aeroportu Oekusi nian, se Aero Dili selu taxa aeroportuáriu ka lae. Tanba ita fó aeroportu ne'e nian. Aviaun pertama rai ne'e, loloos ne'e mak ZSMTL. Loloos ne'e labele para. Dehan aviaun ne'e ilegál ka sá, lori ba tribunál, labele para. Mas taxa la iha, ne'e mak problema. Oke. Saida mak presiza autoridade halo? Ba aviaun ne'e? Sin. Ha'u hanoin di'ak liu sira buka dalan lalais atu reativa aviaun ne'e. Tanba aviaun ne'e loloos tinan kotuk ne'e ita tenke halo saida, overhaul ne'e dehan tenke halo foun fali. Nia mesin ne'e artinya tenke saida, bolu ema tékniku sira para halo, para nia bele la'o fali. Se agora tinan rua ona la la'o, entaun ne'e mak ohin ha'u husu dehan sé mak atu bertanggung jawab kuandu aviaun ne'e sai frozen. Se sai frozen aviaun ne'e, ita fa'an ne'e bele ka lae. Se ita lakohi ona aviaun ne'e, ita tenke fa'an ou halo buat ruma para osan ne'e mai fali. Se ita sai, ita rai sai ba frozen sukata, sé mak sala. Labele ida sesante sira be ami mak sala fali. Tanba uluk ne'e ha'u hanesan ema Oekusi, ha'u orgullu Teol. Ami lian dehan Teol. Hatene orgullu tanba Oekusi iha aviaun reprezentativu. Mas prontu. Sira preokupa ho ninia kuitánsia, compra e venda. Sira buka kuitánsia de'it la hetan. Ha'u la fiar ida kuitánsia la iha. Sira iha dadus sira-ne'e hotu-hotu. Antes Rogério mai ne'e, iha komisaun ida naran Komisaun Tranzisaun. Dadus sira-ne'e ba hotu ne'ebá. Loloos nia kuandu dehan la iha ne'e, nia husu. Nia la pernah husu ema ida dehan kuitánsia ne'e ne'ebé. Nia bá de'it iha Facebook ou be televizaun dehan buat sira-ne'e la iha. Nia bele husu. Ema, ha'u-nia be sira, ha'u-nia be autoridade uluk ne'e, ou sesante ne'e, ema Oekusi-oan hotu, sira iha ne'e hotu. Ka sekretáriu finansas iha ne'e hela. Uluk ida Viqueque oan ida, Leone Monteiro, mós iha ne'e hela. Nia la, nia sei servisu iha ne'e hela, bele buka. Asesór balu sei servisu hela iha ne'ebá. Bele husu. Traballadór balu bele husu. Sira iha ne'ebá hela. Sin, hanesan eis-prezidente autoridade, oinsá ita-boot nia pontu de vista liga ho SEATOU foin daudaun tama iha Oekusi atu muda merkadu? Ha'u-nia haree ne'e tuir loloos SEATOU la presiza mai. Ne'e autoridade rejiaun ninia servisu. SEATOU la presiza mai interventu ona. Mas kuandu mai atu halo eviksaun ka halo mudansa ruma ba merkadu ke ha'u rona dehan merkadu nunbe, ha'u-nia sujestaun mak ne'e. Uma troka uma. Rai troka rai, buka halo kondisaun be sira, kondisaun di'ak maka ita muda ita-nia ema sira. Tanba saida, ita iha esperiénsia ona iha halo estrada, uma troka uma ne'e iha. Uma di'ak, uma foun. Se merkadu ne'e bele halo merkadu di'ak, mas foun. Uluk ami la konsege halo, agora halo. Mas tuir loloos ne'e, servisu autoridade RAEOA nian. Lei númeru 3 ne'e, kompeténsia patrimoniál, kompeténsia administrativa, ekonomia ne'e, kompeténsia RAEOA nian. Ikus liu, liga ho konsultasaun públika. Ne'ebé Primeiru-Ministru sei mai hala'o iha Oekusi. Sin, ne'e di'ak bele mai. Mas hanesan tuir ha'u-nia haree ne'e, la mai mós, la halo konsulta mós bele nomeia. Ha'u só dehan de'it, nusá mak distritu 12 ne'e, ema husi sira-nia distritu ne'e bele ukun sira-nia rai, nusá mak atu nomeia ema Oekusi ne'e presiza halo rezolusaun. La presiza halo konsulta. Ema hotu hatene, CNRT manán iha Oekusi. Ema hotu hatene CNRT ho PD maka manán. Atu konsulta tan saida. Nomeia ema Oekusi ba. Ema Oekusi bele lidera nia rai ne'e mak loos. Ita-nia prefere, mais ou menus modelu futuru ba PA foun ne'e, mais ou menus hanesan nia karakter oinsá? Ba PA foun ne'e, servisu di'ak liu an. Servisu ema hotu. Di'ak liu ha'u, di'ak liu katuas Mari. Se bele di'ak liu katuas Xanana, oke, oke la, di'ak liu. Ko'alia ho ami sira-ne'e, ha'u dehan ona, ohin horisehik uluk ha'u hatete, tau ema Oekusi, ema Oekusi ne'e hakarak konvida ami atu sira apoia, ami siap apoia. Mas ha'u-nia papél ne'e sei ko'alia ba loos de'it, buat ne'ebé mak loloos sei ko'alia. Ida ha'u la loos, mós ita-boot hatete ha'u la loos. Ne'e, ita ne'e bele de'it. Yang penting ba ho laran de'it. Yang penting ohin hanesan ha'u dehan. Sa'e ba, ukun ita hotu. Labele ukun família de'it. Labele ukun de'it tiu sira. Labele ukun de'it feton sira. Ou labele ukun de'it suku ida ou aldeia ida. Ukun Oekusi tomak. Reprezenta governu sentrál, ukun Oekusi tomak. Ne'e mak loos. Obrigadu. Sin, Sua Exelénsia, atu husu tan, atu perspektiva ne'e. Iha Oekusi, tinan, Agostu, 2013 ka 14? 2002 até agora 2025. Ita haree ema ne'ebé maka atu hakarak mai investe nia osan atu lori dezenvolvimentu ba redór Oekusi nian ba futuru. Ita haree katak ita aproxima ema, maibé ema la brani atu mai hodi kuda sira-nia osan. Kestaun mak ne'e, dala ruma governu ida ne'ebé maka ukun nia sai, governu foun mai, sempre hasai hotu ema ne'ebé maka durante ne'e bolu mai atu investe. Ida-ne'e mak kestaun boot. Hanesan Oekusi oan no mós hanesan eis-ministru ida, ita haree saida mak di'ak atu nune'e bele atrai ema ne'ebé lori nia osan atu halo investimentu iha rai doben Timor-Leste, espesialmente iha ita-nia rai doben Timor, Oekusi, nune'e dezenvolvimentu ekonómiku ne'e iha setór privadu bele buras no Ema atu mai investe iha ita-nia rai, pertama, nia haree ita, respeita rasik ita-nia investimentu ne'e ka lae. Se ita rasik la respeita ita-nia investimentu públiku, nia sei ta'uk ita. Nia sei ko'alia hanesan ne'e, sira-nian rasik, sira-nia estrada rasik, sira hapara, sira-nia projetu rasik, sira hapara. Ita bá mak ita investe tiha osan to'o klaran mak sira hapara ne'e oinsá. Ita tenke ita-nia regra. Rai ne'e ita kuandu fó, fó ona, projetu ne'e kuandu ita hala'o kontratu ne'e iha tenke kontinua. Saida mak ita tenke halo ne'e ho aturan. Tanba ema mai lori nia osan. Se ita troka malu ida sa'e, ida hapara, entaun ema ta'uk. Ne'e sei susar, sei han tempu. Ne'e primeiru. Segundu ne'e, ita-nia infraestrutura ne'e tenke la'o nafatin. Hanesan ohin ita ko'alia dehan estrada bá to'o foho, ne'e tenke la'o. Ita só kritika malu, ne'e kualidade ka la kualidade. Osan barak mas la kualidade, mas la'o nafatin. Ita-nia povu ne'e balu kontente, sin, sira kontente, tanba sira asesu komesa iha dalan, mas labele to'o de'it. Ida be emerjénsia folin, tenke ida di'ak liu. Investidór sei mai. Investidór mai haree, nia sei husu dehan, imi-nia projetu hira, ita dehan hira kedas, mas hapara, hapara sai, nia ta'uk. Ta'uk atu investe. Ta'uk atu, i sira sei susar atu mai. Ohin mós ko'alia kona-ba Oekusi tenke unidade. Maibé ita haree husi partidu polítiku rua ne'ebé maka daudaun ukun, sira hafu malu kan, ne'ebé to'o fin, ita haree. Ha'u rona dehan lista ne'e barak liu. Ne'e mak ha'u sujere. Kuandu lista barak liu ne'e tanba hafu malu. Hotu-hotu hakarak sai ko. Mas kuandu ó lista ida de'it, ne'e dehan unidade. Ema hotu-hotu labele sai sekretáriu, ema hotu-hotu labele sai prezidente. Ne'ebé kuandu la'o ne'e lista ida de'it Maromak, ó ka hotu-hotu hakarak sai prezidente ne'e ita atu balos ne'ebé. Katuas Xanana tenke hatene, por ezemplu, PM tenke hatene. Sé mak koordenadór CNRT, husu ba nia ó hakarak sé. Koordenadór sira tun ba kraik ne'e hakarak sé. Husu fali ba militante sira hakarak sé. Kuandu militante, partidu ne'e la'o la hamutuk ona ne'e, militante seluk ne'e ita hatene vota de'it, ha'u mak sai vota ne'e, ha'u bolu uma laran de'it. Imi seluk ne'e imi vota de'it. Ele. Tanba unidade ita-boot husu ne'e mak. Husu ohin ha'u hatete ona, ha'u siap apoiu ema Oekusi bá. Ha'u ema Fretilin. Siap apoiu ema Oekusi bá. Mas bá, ida-ne'ebá ne'e lista 10 ne'e ita apoia loos. Mai la'o ka, ne'e mak ita-boot sira husu ha'u dehan temi naran, ha'u la temi naran ida. Lista barbarak ne'e ita temi loos sé nia naran. Depois ita temi ida-ne'e nia naran, ida seluk hirus. Atu halo di'ak liu ne'e, por ezemplu, entaun halo de'it be saida, eleisaun de'it. Oekusi oan hakarak hili ne'e, hili Oekusi oan ida ne'ebé. Ne'e mak loos karik. Ema povu maka hili diretamente ne'e. Povu mak hili diretamente. Entaun, ida-ne'e tanba tenke troka ita-nia be lei bázika, ne'e katuas, ne'e PM Xanana sei ulun moras. Tanba imi lei iha auto frekote ka? Imi lei ingalo o, imi, ai, langsung. Imi lei ingalo, imi lei, não sei. Obrigadu. Nia husu mak ida-ne'e lori lista. Be